Hey bafethu yini ngathi ezi-30 zikaJuni bazibona zikude bafuna ukuzisondeza nje. Nithi niyibona into eyenzeke eKZN. Bafethu Mosi kulaba abantu bokufika bebe police station bekhempe khona baze basuswa khona nge-18 baqale nge-18 basuswa khona begxothwa ke kuphofu ngamapolisa amapolisa had to use force babasa nje kwenye indawo hayi ke bebe lapho nge-19 nalamhlanje nge-20 hayi sivuke beseselapho njoba kuzi 20 zika May 2026 nje hayi seva kuthiwa imatch yamacha ePine Town hayi bayazenzela abafanele uyazibona into abazimisele hayi ke bawaqobhozile nje amaflate athile hayi iziyobisi nazo yinto nje bebelifumana hayi man kube khona umuntu bendinaye athi abasafane bathi xa besuka phe Pine Town bake bayobuza kwabantu okuthiwa bakhempe ePP abantu bokufika into yoba bakhempa pha abafunani. Is it safe even for abantu abahlala kula area ke ngoku ndibisibe nayo into nje kubone incokonyane engathi njalo amani bafethu ndithi bavari gqi eTV bafikile abafana sebefika kula ndawo apho bebekhona bafetha nibabonanga ububona bantu bafika gcwele ibrook ndithetha ke ngamadoda yini ukubona amadoda kubaleka wona beshiya abantu abangomama ngemva nje bebaleka beyozikutsa ke ngoku kule jaridi yale ndawo le phofu kwale ndawo bebelele kuyona sokuchiwe kwathiwa nje hayi ngoba yi private property nje akubonakala incama into yoba baza kwamkeleka namhlanje. So ibikhona nje into engathi njalo hayi mani bafethu ububona babafana sebefuna nje ukuba bathi hayi asiza ngothini sizobuza nje into yoba bafunani kule ndawo ngoba yiwodi yethu le abakuyo and ngoku sizibhaqa into yoba abantwana ababalapha ekuhlaleni abantu balapha ekuhlaleni bathi nje abafili safe abasakwazi gqitha kwakule ndawo ngoba kugcwele abantu bokufika hayi ke kunalo beke appeare izolo eTV nje bem-interviewer egqemfeza apha into yoba no we're not going anywhere hayi mani gqinga yena namhlanje uya-interview nalento ethi that means nendawo yokuhlamba banayo because uhlambile uyambona kusisiza uhlambile uchintshile okay so it's not ngale ndlela abafuna ukuyiportray ngayo yonke lento leyo hayi bo sithe kungephi kwegqi i-gift of the givers hayi niyabazi mos xa sekufika gift of the givers usually bafika nje endaweni lokuthiwa konakele endaweni ethile ithini kanti lena bafethu ngithi nje 30 nje zizafika kungakonakali phofu ke ethule upresident Cyril Ramaphosa ebona futhi bakwenzekani kodwa uthule hayi man talking about yena manje bese ndigqibezela khona apha nje into yakhona President Cyril Ramaphosa bafethu sekebhalile ebhalela uChief Justice malunga nokwenza nalanto yakhe since efuna ukuba maku-review la section 89 wakhe ke phofu nokwenza nephalaphala sekeyibhalele hayi bo ngapha mosi ATM bese iqalile lanto enokwenza ne-motion of no confidence against uPresident Cyril Ramaphosa hayi bo National Speaker uThoko Didiza seke decline lo request leyo uba into ethetha ukuthini leyo hayi bafethu nama ndiyazi hayi man kunephathi engichazile apha ngizayifaka ivideo yakhona apha ekugqibeleni nikana mqolasela uphakela umthakathi uba xa kathetha kuthi gqi ungizwe athethe noko bayaphana amathuba okuthetha once umchunu madoda umacingwane athethe ngeze zinokwenza ukuthi abanye abantu babhatala amamiliyoni nani refera kuJulius Malema uvela umbona into yoba uphakela umthakathi uthi imali nayo indoda uzasibophisa manje wena uzasibo nikalimbona indlela kavele ubona into yoba unento ethanda ukudla umleko futhi uqonda asike sithi abuthi nje macingwane mani kawume mani ngale kodwa enye nenye singayithetha kodwa le khawume nje kancinci uvela umbona uba uyaphuntuluka umsila kamacingwane nangoku ke bengimincile into yoba in as much as abafana aba ebesifuna into yoba ikrisma bayosabela khona kwelacala but bafethu bendinayo into emincile into yoba kungasuki ongiza uqobo kuye bona pha bafethu bokuza konakala kona ndithetha uba njoba bengabantu abathethayo nje amadoda labe ubona futhi uba bebegagugaguza manje idibele nabo nje sebebhekabhekela ngokusebebhekabhekela bebona into yoba kuyakumosheka ngoba ithi le nto nifunani apho nikhona because ngoku abantu balapha abazufila safe abantwana abasezokwazi ukugqitha apha basho njalo abantu bapha eKZN bafethu ininzi into yenzakalayo phofu ndiva ingathi ne-Eastern Cape ngaba seyiqalisa ukunqunga ndingumXhosa ke nezimatshe zendithanda ukuthetha nangeKZN le ninganilibali ndingumXhosa onganqinwanga. No, and you must come out of the closet that you are paying Julius Malema so much millions so that he can protect you. He will never protect you. Julius Malema will never protect any foreigner in this country. He's just a Mickey Mouse opening his mouth too much
He doesn't know. He has no idea what we are. I'm not talking for everyone. I'm talking about where I'm coming from. It's just a whistle away. We have the war. We got the war. We are warriors. We are men. We are soldiers. We are police of this country, and we are ready to defend You it. can do everything, but you can't pay with that.